Miren amigos, cómo provocan el caos los mismos de la policía. Vean dónde se paran, Eso que tenemos aquí es el C4, pero miren, alabado sea el Señor. Esta es la famosa zona Río, amigos. La zona Río de aquí de la ciudad de Tijuana. Pues esto es lo más bonito de Tijuana, porque no se crean lo que sale en la tele. Esto es lo más bonito. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Miren, aquí estoy en el aeropuerto y miren, esta es la línea que divide Tijuana, Baja California, México con los Estados Unidos. Miren nada más. Esta es la famosa línea, ese es el famoso muro que delimita es el famoso muro que delimita el país México con los Estados Unidos. Vean, son barrotes supuestamente gruesos, ¿no? Que protegen la línea, vaya. Ahí tenemos el aeropuerto y ese es el puente binacional. Estamos aquí en la zona Río, estimados amigos. Miren. Ese es el monumento a Cuauhtémoc. ¡Córrele, Mike! ¡Córrele! Miren nada más, amigos. Ese es el monumento a Cuauhtémoc. Ese es uno de los hoteles más conocidos. Se llama Real Inn, pero antes era Camino Real. Pues miren amigos, la idiosincrasia del pueblo mexicano. Es un buen trabajo, miren. De peluche, amigos, está padre. Muy padre, obsérvenlo bien. Este es el Calimax, el Calimax de zona Río.
Todo esto es zona río. Eso que ustedes ven allá, pues es el famoso C4 de la policía. Una de las mueblerías conocidas de aquí de la ciudad de Tijuana, Baja California. Mueblería Bonanza. Miren. Y pues todo lo bonito de la ciudad está aquí en zona río, porque si te vas a las orillas, nada que ver. Miren nada más. Miren. Zona río de la ciudad de Tijuana, Baja California, México, para todo el mundo. Esto es lo más bonito de Tijuana, la zona río, pues donde están los ricos, los chacas. Vamos a cruzar. Este es el Fenco, muy conocido aquí. Pero como les decía, lo más bonito pues es aquí zona río. Lo que es parte de la Cacho, porque la gente poderosa pues solamente ahí arreglan todo el dinero, el pavimento y todo eso se va para aquellos lados. Pero si tú te vas a las colonias populares, no vas a encontrar nada de eso. Ese es el famoso C4. Y ahí tenemos a TV Azteca. Pues bueno, aquí es donde vamos a esperar a Rosita. Saludos, amigos.